Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 31 шықәса раԥхьа еиҿкаан атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рыштаб хадеи. Авирустә инфекциақәа рҽацәыхьчаразы аҳақьымцәа рабжьгарақәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Борис Ҷолариа ихыҵит 75 шықәса. 1992 шықәса жьҭаарамза 11 рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум ақәҵарала еиҿкаан атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рыштаб хадеи. Аҩаша аҽны аруаа иазгәарҭеит ари арыцхә, уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аибашьра аветеранцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Абас иалагеит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рыштаб хадеи аԥҵоижьҭеи 31 шықәса аҵра амш азгәаҭара. Ари арыцхә аруааи аветеранцәеи ирыдиныҳәалеит аминистр Владимир Ануа. 31 шықәса рыҩныҵҟа, ишыжәдыруа еиԥш, иҟалеит, нас, аибашьра дуӡӡа ауп ахы ҵызхыз, абри анаҟалаз ишәгәалашәоит зегьы, аполк внутренних войск ҳәа иаҟаз, убригьы цқьа аҵыхәанӡа аиқәыршәара аиуаанӡа аибашьра ҟалеит. Аха иара абаза иаҟаз, ахеилак иаҟаз, даара ахы аанарԥшит абри ҳармчқәа реиқәыршәараҿы, рзыҟаҵараҿы, ахаҵгылара ӷәӷәаны, убри ала зегьы иазааргеит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш зегьы. Владимир Ануа инарҭбаан далацәажәеит 31 шықәса ирылагӡаны аруаа знысыз амҩа аҭоурых. Иҳәеит иахьа имаҷымкәа ишымҩаԥго аиҭакрақәа, аамҭа иқәнаргыло арратә зҵаарақәа рыӡбара хықәкыс иҟаҵаны. Иазгәеиҭеит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иџьабаа акыр ишырацәаз аминистрра аиҿкаареи ашьақәгылареи рус аҟны. Убасгьы акыр иџьабаа рацәан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иара иоуп иалзыршаз Кәыдрытәи аиҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ақәиҭтәреи ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азаагареи рус. Владимир Ануа иҳәеит, уажәтәи аамҭазы Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи арбџьармчқәа рырӷәӷәара аус аҿы еснагь ацхыраара шыҟарҵо атәы. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ихьӡала аруаа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Хочу от имени президента, верховного главнокомандующего Аслана Георгиевича Бжания, который находится с рабочим визитом в городе Москва, поздравить вас всех с этим знаменательным днём. Мы живём в непростое время. Мы видим, что происходит на Украине, на Южном Кавказе. Наша армия должна быть готова к отражению любых угроз. Она должна стоять на защите нашего народа и нашего государства. Адныҳәалара убасгьы ҟарҵеит Аԥсны Жәлар Реизара анапхгареи адепутатцәеи. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишдыру еиԥш, атәылахьчара аминистрра еиҿкаан аԥсуаа жәлар рзы, аԥсуаа жәлари Аԥсни азыҳәан аҭагылазаашьа даараӡа ианыцәгьаз. Атәылахьчара аминистрра аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан инагӡан. Иахьа даараӡа ианҭымчымрам аҭагылазаашьа Аԥсны акәша-мыкәша, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусзуҩцәа ирзеиӷьасшьар сҭахуп аҭынчра, аманшәалара, агәабзиара, аԥеиԥш бзиа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рыхьӡала аруаа дрыдныҳәалеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Даҽазныкгьы аҳәынҭқарра Ахадара рыхьӡала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. 31 шықәса ахыҵра уи ҭоурыхтә хҭысуп. 31 шықәса раԥхьа шәҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа иахьагьы хымԥада актуалра алоуп. Уи ҳҳәынҭқарра ахьчара, ҳаԥсадгьыл ахьчара, ҳажәлар реиқәырхара. Иахьа ари азал аҟны ирацәоуп уи аамҭа уадаҩ, аибашьра ду зхазгаз аветеранцәа, шәара ишәымоу аԥышәа, адырра рхы иархәаны, сгәы иаанагоит, ишәыҵагылоу аҿар аԥышәа рзааншәыжьып ҳәа. Иахьа ҳара иҳамоу алшара ҳхы иархәаны, аҳәынҭқарра аиҳабыра ари азхәыцра зуны, хымԥада, аԥхьагылара арҭоит арбџьармчқәа рырӷәӷәара азҵаара. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп шәара инажәгӡо аус азы, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Аминистр Владимир Ануа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи иранашьан аҭынчра аиқәырхаразы амедал. Аминистр идҵала, Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал ранашьан атәыла анапхгара рхаҭарнакцәеи аруааи. Ари амедал убасгьы иранашьан аибашьра анцози, аиааира ашьҭахьи арратә дҵақәа рынагӡара аан иҭахаз афицарцәа. Аҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭан аибашьцәа рҭынхацәа. Аҵыхәтәаны аныҳәа аҳаҭыр азы еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба напхгара зиҭо адепутатцәа рделегациа рхы аладырхәуеит Астрахань имҩаԥысраны иҟоу аҩада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аконференциа. Уахь иааԥхьоуп иара убасгьы Адыгатәыла, Калмыкиа, Ҟрым, Краснодартәи атәыла аҿацә, Астрахантәи аобласт уҳәа егьырҭ ареспубликақәеи арегионқәеи рпарламенттә делегациақәа. Аконференциа мҩаԥысуеит жьҭаарамза 11 инаркны 13-нӡа. Аимҳәа ршәаа зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы есыҽны аӡәаӡәа анышьҭарымҵо ыҟаӡам. Ари аҭагылазаашьа аанкыларазы аҳақьымцәа ирбо мҩак ауп ахәыҷқәа ианаамҭоу алаҵақәа рзыҟаҵара. Ахы рыцҳарас иҟалаз урҭ ирықәныҟәо аҭаацәа ҳреспублика зегьы аҿы 30% иреиҳаӡам. Аҭагылазаашьа ҭырҵаан ҳкорреспондентцәа. Аӡәгьы иҭахӡам ихәыҷы данычмазаҩу, ахьаа анимоу, иԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу. Абҷы, аимҳәаршәаа уҳәа ирацәоуп амаалықь данилак инаркны алаҵақәа рмилаҭтә мзара инақәыршәаны изыҟаҵатәу агәырқәа. Урҭ заанаҵы ачымазара ҿкқәа ирҿагылоит. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы иҟоу аҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, ахәыҷқәа ирыхьуа ачымазара ҿкқәа рахьтә аимҳәаршәаа сынтәа аҽарӷәӷәеит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы уи зыхьуа данышьҭам ыҟаӡам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз хәҩык ахәышәтәра иахысуан, урҭ рыбжьара амаалықьцәагьы. Ичмазаҩханы иаарго ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иацлеит, уи зыхҟьо аҭаацәа ианаамҭоу алаҵа ахьыҟарымҵо ауп ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Хәыҷык ианаршәалак, убысҟаноуп ианаарго ахәыҷқәа. Шәазхәыц, нас, аҳауа изымхо ахәыҷы деимҳәо, дшеимҳәо иҿихуа, нас деиқәаҵәахоит ахәыҷы, нас уи акислород аҳауа иуҭароуп. Ахәыҷы деимҳәаны арахь изҭыгаӡом, иара аппарат ала иҭугароуп, убарҭ ҩызцәа аппаратқәагьы ҳамоуп, уи ала иҭаҳгоит. Ари алаҵатәы аныҟаҵатәы иҭахӡам аҟаҵара, нас ахәыҷы даныӷәӷәахалак, дрыман иаауеит, изаҟашәымҵеи, изилашәымҵеи анаҳҳәалак, ҳҭахӡам, нас ус ани ус иҳәеит, ари ус иҳәеит, уажәы ателевизор, аинтернет аҟны иаҭахӡам ҳәа агәаанагара роуп азыҳәан, убри ауп изыҟаҳамҵо ҳәа дшәоит. Уажәы аамҭа ус иҟоуп, убас ирыҩуа иаҳа агәра ҳгоит ҳәа абас ҳарҳәоит. Иҟалалоит ахәыҷы данычмазаҩхалак аҭаацәа аҩны рхала рымч анақәымхо ихәышәтәра, аимҳәаршәа ахәышәтәразы ахәышәтәырҭа иҭашәоит, уаҟа бжьаратәла мчыбжьык, 10 мш ахәыҷы игәабзиара аиҭашьақәыргылара иадхалоит аҳақьымцәа. Аҭаацәа лабҿаба рхәыҷы иҭагылазаашьа анырбалак иаршәоит, убасҟан иахьхәуеит алаҵа ахьыҟарымҵаз. Ахәыҷы 2 мз данырҭыслак ашьҭахь, алаҵатәы уи зныкгьы иҟарҵаӡом, иара хынтә-ԥшьынтә иҟаҵатәуп, ну, ашықәсала иҟаҵатәуп, зегьы аучет аҟны иахьықәгылоу ирарҳәоит ианаҟаҵатәу, ишаҟаҵатәу, хәыда, ԥсада, идырҟаҵоит, ирзыҟарҵоит зегьы. Нас, сыздырам, ҳара ҳагәра ргозар, нас ҳара ҳҳақьымцәоуп, иара саргьы саҭамыз иахьысҳәо, аха ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, нас схәыҷқәа ргәах сымоума, схәыҷқәа зегьы ирзыҟасҵеит, ҳара ҳаныхәыҷыз ҳарҭ зегьы ҳзыҟарҵеит. Аимҳәаршәаа иаҿагылоу алаҵа ҟазҵахьоугьы дычмазаҩхар алшоит, аха уи еиҳа имариоу аформала аҩны ихигоит. Аимҳәаршәаа зыхьуа рахьтә Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ихәышәтәны аҩныҟа ирышьҭхьоу зегьы иреиҵбу ачымазаҩ 20 мш заҵәык роуп ихыҵуаз. Гәдоуҭа араион аҿгьы ахәыҷы иқәра иақәнаго алаҵа аҟаҵара аус хьысҳан имҩаԥысуеит. Аиммунизациа иазхьаԥшуа аҭаацәа рхыԥхьаӡара рацәаҩӡам, 20-30% роуп иартәу, егьырҭ мап ацәыркуеит. Акоронавирус ҿкы анцәырҵ, алаҵа аҟаҵара еиҳагьы иԥсыҽхеит рҳәоит аҳақьымцәа. Араион аҟны абыржәы 60-ҩык аимҳәаршәаа рыхьны иҟоуп. Убри ичмазаҩу иахьа, коклюш ҳәа араион аҿы рызегьы ирымаӡам авакцина. Изцымларан иҟазар, абри агәыр ҟаҳҵозар, убарҭ ирыцлеит. Убарҭ ирыцлеит, убри хәҷык ашәарҭара ҳҭанаргылоит, арахь аԥҷаҳәа иҟоугьы уигьы Урыстәылан ашколқәа ашә адыркуеит, убригьы аҭагылазаашьа цәгьоуп, ашколқәа рышҟа сцаны, анацәа еизганы, ҳаидтәаланы ҳаицәажәахьеит, мап анырку, 30-ҩык, 30-ҩык Лыхны ашкол аума, егьырҭ агородқәа рҿоума, иҟаҳҵаӡом анырҳәалакгьы, нас ана ҳаԥхьан, ана даҽакы ҳаԥхьан, ана акы ҳаԥхьан, уи ихаҳҽуеит иаразнакала, иаҳа аҳақьым илҳәо уазыӡырҩны, уазныҟәаны, иҵауланы еилкааны убри аус, иаҳа имаҷны абри ианырҵо, Инстаграм ҳәа иҟоу, Феисбук ҳәа иҟоу, убри азыӡырҩра аҭахӡам ҳәа са сгәы иаанагоит, убри ианырҵо научное обоснование амаӡам. Абыржәы нахыс убри аковид хәҷык ҳаиҵанархеит абри авакцинациа. Убри ашьҭахь уажәы ҳарҭ ҳалагоит. Алаҵа ҟаҵара аҩаӡара лаҟәуп араион аҿы аимҳәаршәаа зыхьуа, алаҵа зынӡа измам, мамзаргьы алаҵақәа ркурс ихарҭәааны иҟазымҵаз роуп. Иаҳараӡак иаҳзаауо аурысцәа, военная база, ақыҭауаа иаҳа иаауеит, агородуаа раҵкьыс. Ҳарҭ иҳамоуп абригада участковые медсестры ҳәа. Иҳрыԥхьоит, ираҳҳәоит абас. Мчылагьы ан илҭахымкәа аҟаҵара даара иуадаҩуп. Нас ҳашԥаҟало ҳәа абас азҵаарақәагьы ҳарҭоит. Нас ареакциа уигьы бзиоуп, ареакциа, значит, иара иммунитет, аурыс иҳәашьа, выработался. Противопоказания ҳәа иҟоу вообще абри атопический дерматит, нас убри как-то ирҭахӡам, и нас онкология, какие бы, егьыс зегьы, нас ахәыҷы данааилак, 2 месяца учет данықәҳаргылак аамышьҭахь, зегьы аУЗИ, зегьы дахысуеит, аневропатолог заключение иҳалҭоит, иҟало-иҟамло апрививка аҟаҵара, убри аамышьҭахь иаауеит, нас 3 месяца анырхыҵлакгьы, ҳалагоит аКДС захьӡу. Ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәа инаркны цәыббранӡа Аԥсны аимҳәаршәаа зхызгаз рхыԥхьаӡара 292-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҵыԥх акәзар, хәҩык роуп изыхьыз. К сожалению, это уже многолетняя практика, поэтому у нас уже выросло поколение молодых взрослых, которые не имеют ни одной прививки. Это приводит к тому, что вот, в частности, у нас в этом году отмечается значительный рост заболеваемости коклюшем. Коклюш — это тяжелая детская инфекция, которая может привести ребенка к гибели. Действительно, в интернете муссируется масса слухов о том, что вакцины могут вызывать какие-то заболевания. Вот, в частности, одним из таких наиболее живучих и устойчивых мифов есть тот, что прививки вызывают аутизм. Хотя это уже неоднократно доказывалось учеными самых разных стран, что не вызывает. В частности, при кори. В случае вакцинации гибель идет 1 на 10 миллионов, в случае заболеваемости 1 на 10 тысяч. Ахәыҷы алаҵақәа реиҳарак ҩышықәсанӡа изыҟаҵатәуп, урҭ рахьтә иҟоуп знык ала аинфекциақәа гәыԥк ирҿагылогьы. У нас работает миссия ЮНИСЕФ. И именно вакцинами для детского прививочного календаря нас снабжает ЮНИСЕФ. Нам поставляется вакцина ведущих мировых производителей. Ну вот я вам скажу, чтобы пентаксим или гексаксим сделать в России, он будет платный. То есть его можно сделать, но это будет платно. У нас эта вакцина бесплатна. Почему пошли на вот такую вакцину? Потому что в случае, допустим, использования российской АКДС, она трехвалентная, а гексаксим — это шестивалентная вакцина. То есть у нас и так мамочку не уговоришь прийти на одну вакцинацию. А когда ей через месяц надо на вторую, потом на третью, разные вакцины же нужно вводить, в итоге что-то пропускается, на что-то не пришли. А гексаксим за один укол шесть инфекций мы закрыли. Аҳақьымцәа аҭаацәа рыдцалара азин рымаӡам, аха зымҽхак зырҭбаауа ачымазара ҿкқәа инарыхәаԥшны, ианаамҭоу рхәыҷқәа алаҵақәа рзыҟарҵап ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Камила Џьапуаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Борис Чолариа жәлар деицырдыруеит Аԥсны амилаҭ библиотека еиҳабык иаҳасабала. 28 шықәса раахыс есааира еиҭарҿыцуа акультуратә хәышҭаара дахагылоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ цәыббрамзаз ихыҵит 75 шықәса. Ииубилеи иақәыршәаны амилаҭ библиотека ашьақәыргылареи арҿиареи рзы, рҿиаџьабаа азы атәыла ахада иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аиубилиар аҳәынҭқарратә ҳамҭа инапы иаиркит акультура аминистр Даур Ақаҩба. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Акультура аминистр Даур Ақаҩба аиубилиар Борис Чолариа иааԥсара дазааҭгылеит, иазгәеиҭеит амилаҭ шәҟәыԥхьарҭа аиҭашьақәыргылареи арҿиареи рҿы илагала шдуу, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо еиҿкаауп, жәаҳәарада, уи аԥхьаҩцәа радыԥхьаларазы краҵанакуеит, иҳәеит Даур Ақаҩба. Абиблиотека анапхгара аиҭоижьҭеи иибаз аџьабааи иааирԥшыз алыҵшәақәеи рзы атәыла ахада иусԥҟала Борис Чолариа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иахьа ус ҳәар ҟалоит, Аԥсны иқәынхо зегьы иззымдыруа аӡәгьы дааӡам, ашәҟәыԥхьарҭа, амилаҭ шәҟәыԥхьарҭа аиҭашьақәыргылара аус аҿы аџьабаа ду адыжәбалеит, иахьагьы шәаҿуп. Шәара ишәыбзоураны ашәҟәыԥхьарҭа афондқәа есымша иҭааргоит, убри аҟнытә ҭабуп шәасҳәарц сҭахуп. Убри зегьы ибаны Борис Шалико-иԥа иахьа аҳәынҭқарра ахада ишәанашьеит аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду пату ақәҵаны ҭабуп ахиҳәааит. Убри аан Борис Чолариа иазгәеиҭеит амилаҭтә библиотека аколлектив русушьагьы, иахьа уажәраанӡагьы рнапы злаку абиблиотека аизырҳареи аԥхьаҩцәа радыԥхьалареи ауп. Жәаҳәарада, ари ҳамҭа сымала истәым, иҳәеит аиубилиар. Иахьатәи аамҭа иадҳәало астандартқәа инрықәыршәаноуп абиблиотека шеиҿкаау, аусгьы шҳалшо ала иаауеит. Уажәы ҳа ҳзы иаатит ган рацәала адаҟьа ҿыцқәа, афонд аԥсахра ҳалагеит. Ҳаҩызцәа, ҳколлегацәа Урыстәыла, СНГ инхо иҟоу абиблиотекақәа зегьы рхахьы иргеит абиблиотека афондқәа ацҵара азыҳәан. Иҳаухьеит бжьба организациақәа рҟынтәи иахьа 2400 екземпиар шәҟәы ҿыцқәа обработка зауны ишахәҭоу еиԥш астандартла ашәҟәқәа иақәҳаргылахьеит. Аиԥылараҿы ирылацәажәан иахьатәи аамҭазы абиблиотека аусушьа шеиҿкаау, иҟоу аҿыцрақәа, аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 60 шықәса инарзынаԥшуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҳәаанырцәтәи алитература ркафедраҟны алекциақәа дрыԥхьоит Алықьса Луман-иԥа Папасқьыр. Иара ақәра ду шниҵхьоугьы, дырӷьажәҩаны дрывагылоуп иколлектив. Жьҭаарамза 10 рзы ауниверситет аҿы аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Алықьса Папасқьыр 95 шықәса ихыҵра азгәарҭеит. Иира амш аҽынгьы ииубилеи туст иҭыԥ аҟны дыҟан. Ауаа ҟәышқәа ақәра ду наргоит. 95 шықәса зхыҵыз апрофессор Алықьса Луман-иԥа Папасқьыр иахьа иусураҿы дыҟоуп. Алаф ҳәо иҩызцәа ахатәрақәа рыдныҳәаларақәа дрызыӡырҩуеит. Зымчи зылшеи ыҟоу, зусура акырӡа иазҿлымҳау Папасқьыр иколлегацәа рыгәҭаны дахьыҟоу иара изы гәадуроуп, еизаз рахьынтә зегьы дреиҳабуп. Аиҳаб дызмоу Анцәа димоуп. Ус ами? Афилологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа дшәымоуп уара иҩыза. Гәык-ԥсыкала иудаҳныҳәалап уиубилеи. Даара ҳақәгәыӷуеит даҽа 50 шықәса. Абри уиубилеи аназгәаҳҭо, ҳаргьы убысҟан абра, убысҟан ҳалахәыцырц. Аха зегь раԥхьа иргыланы исҳәарц исҭаху апатриот. Зны-зынла ҳфакультет ахь шәхалоит. Уажәааигәа шәхалан, шәыҩны сааҩнысуа, коллегацәа шәрышьҭан, даараӡа гәахәа дууп, иҩыза, аҭыԥ ахьамоу. Аринахысгьы даара акраамҭа шәҳамазар ҳҭахуп. Алықьса Луман-иԥа ишықәсқәа шмаҷымгьы, иахьагьы ааԥсарак ҟамҵакәа аҭҵаарадырра инапы алакуп. Астудентцәа лекциақәа дырзаԥхьоит, афилологиатә факультет аҟны аурыси аҳәаанырцәи рлитература ркафедраҿы аус иуеит. Уи ахырхарҭала еиуеиԥшым амаҭәарқәа иҭиуеит. Иахьа хәлаанӡа дзызҿлымҳау, ԥсшьарак изаҩызоу ауниверситет дадҳәалоижьҭеи 60 шықәса ҵырц оумак агым. Ара аус шызуаз изуан, даҽаџьара сгәгьы иҭамызт, даҽаџьарагь сымцаӡеит, избан акәзар, анаука снапы аласкит, аԥхьа акандидатская сыхьчеит, нас докторская сыхьчеит зҳәаз еиԥш, уи нас, уи кажьны даҽаџьара цашьа сымаӡамызт. Сгәалаҟара иабаргәу, избан акәзар, 95 шықәса имаҷӡам, насгьы сшьапы сықәгылоуп, аиарҭа самам, уигь кыр иаԥсоуп. Хәыҷы-хәыҷла исылшо хәыҷы ала аус зуеит макьана. Лекциақәак сырҿуп, аҵыхәтәаны шәҟәқәак сыжьит, егьит. Аха ани саныҷкәыназ аус шызуаз исызуам уажәы, иҳәар аҭахума. Арҵаратә ус анаҩсангьы Алықьса Папасқьыр инапы алакуп аҭҵаарадырра. Иара дравторуп акыр џьара иркьыԥхьхьоу анаукатә усумҭақәа. Икалам иҵиххьеит 11 шәҟәи астатиақәа 100-и. Аҭҵаарадырраҿы акыр зыхә ҳаракны иршьо «Обезаа» захьӡу ашәҟәы авторс иамоу иара иоуп. Алықьса Папасқьыр Аԥсны аҭоурых аицакра иаҿыз ақырҭуа ҵарауаа акыр шықәса дырҿагылан. Уаҟа иара ишьақәирӷәӷәоит атермин абезаа ажәа абаза, абазгаа ишахылҿиаауа. Убри ашәҟәала Алықьса аԥсшьараҳәа еиԥш икылкаан дхысит, илагь ҭамжьеит. Убри азы ҷышәрак здыруан иҟоу аԥсуаа гыланы рнапқәа еизеинырҟьеит, ҳара абраҟа итәоугьы ҳнрылаҵаны. Уимоу, Аԥсны анҭыҵ инхо-инҵуа, аха ҳҭоурых аинтерес змоу, згәы азыбылуа атәымуаагьы. Ашәҟәы зыԥсоу далацәажәо академик Гьаргь Шамба иҩуан. Трудно встретить сегодня исследование, где в столь одинаковой степени разработаны вопросы истории, археологии, этнологии, фольклористики, как в «Абезах». Иаазгаз аҩ-цитатак рылагьы еиликаартә иҟоуп апрофессор Папасқьыр аԥсуа ҭоурых аҭҵаараҿы иааникыло аҭыԥ. Аиубилеитә хәылԥазаҿы ирылацәажәеит Алықьса Папасқьыр аҭҵаарадырраҿы иааԥсарақәеи арҵаратә ус аҿы иџьабаақәеи ртәы. Аҵарауаҩ Алықьса Луман-иԥа актуалтә проблемақәа инапы рылаикуан. Аԥсуа ҭоурыхҭҵаареи алитератураҭҵаареи рҿы илагала рацәоуп. Арҵаҩы инаиркны апрофессор иҟынӡа иҩаӡара шьҭихит. Он сосредоточил своё внимание на изучении источников литературных и исторических, русских источников, я имею в виду, X и XII века и XVIII по XX век. Вот эти источники он некоторые открывал заново, они были неизвестны. И вот эта тема «Абхазия по русским источникам» стала, конечно, открытием в современном абхазоведении. Алықьса Папасқьыр иахьатәи аамҭазы инапы алакуп ауниверситет аҿы дзыԥхьо лекциақәа аурыс бызшәа аҟынтәи аԥсшәахь аиагара. Иара иҭахуп дзыԥхьо амаҭәар ԥсышәала ицәажәартә еиԥш аҟаҵара. Иҭыҵраны иҟоуп хаз шәҟәны. Ажәакала, аусқәа рацәаны иаԥхьаҟа ишьҭоуп. Уи аҟны ахьӡарақәа изеиӷьаҳшьоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуаа рҿы жәытәнатә аахыс аимак-аиҿак ахьыҟалоз аҵыхәтәантәи ажәа зҳәоз абырг иакәын. Анхараҿгьы абырг иажәа еснагь имҩақәҵаган. Убри азоуп ҳреспубликаҿы изаԥҵоу абыргцәа рхеилакқәа. Жьҭаарамза 10 рзы аиубилеи азгәеиҭоит Очамчыра абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Иури Лагәлаа. Иури Григори-иԥа диит жьҭаарамза 10, 1943 шықәса рзы Кәтол ақыҭан. Аус иуан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Далахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Ианашьоуп Агәымшәа рзы амедал, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, дакавалеруп. Аиубилиар имшира идырныҳәалоит Аԥсны абыргцәа рхеилак, изеиӷьаршьоит агәабзиара, ақәра-анҵыра ду. Жьҭаарамза 6 инаркны 10-нӡа Гагра имҩаԥысуан акультуратә ҭынхеи аграждантә интеграциа амодели захьӡу аҭҵаарадырратә семинар. Иара есышықәса имҩаԥысуеит. Уи еиднакылоит 40 инареиҳаны Урыстәыла арегионқәа. Иалахәуп аҭҵаарадырратә институтқәеи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәеи инарылукааша аспециалистцәа. Дара ажәахәқәа ҟарҵоит еиуеиԥшым атемақәа рыла. Асеминар мҩаԥысуеит Ҭаҭарсҭан ахада иусбарҭа адгыларала. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иажәахә азкын Нарҭаа репос. Даара еицырдыруа Валери Александр-иԥа Тишков инапхгарала имҩаԥысуеит дунеи жәларбжьаратәи асеминар, ари 26-тәи Аԥсны имҩаԥыргоит, 26-тәи. Са сгәанала, уи ҳара ҳаҭҵаарадырра азыҳәа, иара Аԥсны зегьы азыҳәа иаҵанакуа рацәоуп. Избан акәзар, еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәи, еиуеиԥшым Урыстәыла ду арегионқәа рҟынтәи аҵарауаа ааит Аԥсны, еиуеиԥшым ажәахәқәа ҟарҵоит. Абри амилаҭтә зҵаарақәа еиуеиԥшым арегионқәа рҿы убарҭ ирызкыз ажәахәқәа рацәоуп араҟа. Уи адагьы, ахьтәи амш азыҳәан сара схаҭа Нарҭаа репос иазкны, абри ҳара ҳмилаҭ, иара Кавказ ажәларқәа уи аепос змоу рҿы иаанаго закәытә культуратә цәырҵроу иазкны сара ажәахә ҟасҵеит, даара ибзианы ирыдыркылеит. Ажәакала, ари афорум иаҵанакуа азҵаарақәа, еиднакыло азҵаарақәа даара иактуалтәуп иара Аԥсны азыҳәангьы. Сынтәатәи афорум ажәахәқәагьы хазы иҭрыжьырц иӡбаны ирымоуп уи амҩаԥгаҩцәа. Жьҭаарамза 13 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр даҽазнык ирыднагалоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Мушьни Лашәриа ипоема «Рапсодиа» иалхны иқәыргылоу амузыкатә спектакль «Ахьтәы ауасцәа». Уи апремиера мҩаԥган цәыббрамза 5 рзы. Иагьазкын автор 85 шықәса ихыҵра. «Ахьтәы ауасцәа» иалахәуп Аԥсуа драматә театри аҿар театри актиорцәа, еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа. Аспектакль ықәлыргылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа, акомпозитор Ҭемыр Агрба, ахореограф Ерик Ҭырқьба. Аспектакль иалагоит 17 сааҭ рзы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы акырцх леир алшоит. Ашьхарахь асы. Уахынла 6-11, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.